Abo khe ang chung ching chang chung chung chang chang. Abono. Obo hwnkhe red color ni long dress. Subscribe khaidi do, movie phunugo ano. Chini sala. Teisa. Chini sala. Phung kaham jotono. Tini khai Aguli thangrana. Aguli thangwi khwnan phiroknai. Tini Aguli thangwi tamni bagwi thana nai tong norokno sawano. Aste aste sawano to phunuknai. Boro thang tong. Hinkhe tabuk to 10ta bajo na. Iko ani manai bo tongo Priyanka. Hinkhe satung, satung bo tongo, nobar bo sibo amtwi hai tongkha tini khai. Uskang hwnkhe to watwi phai ses khlai kwlangbai kha haino mela rok sida harpek mangse kaphigwi. Pura jotoni yakung sida haino lete pata sida marung suka. Hwnkhe tabuk chwng oro auto nasingnai, auto nasingnai Takarjala thangnai, Takarjala ni hwnkhe Agartala ni gari romwi thangsinai ta. Hinkhe Aguli o ang kaisa dukano thang tongo. Ang to norokno last video o Meesho haul phunukha ang online rogo namani ta abo khai. Hinkhe ang online simi naiya, ang offline bo nao. Hinkhe Agulini kaisa dukano thang thangwi ang ri paio. Abo tabuk tini norokno thangwi phunukgano. Aro aswk khe naithok naithok collection phaio. Thanai last Durga Puja rogo bo ang aro paikha dress. Hinkhe norok bwrwi rokni bagwi ang tini thangwi phunuk tongo, norok je naina muchungjaknai rok, norok swng swngo ba borok rogo dress rok pai hinwi, aboni bagwi ang tini thang tongo dukano, dress ni dukano. Hinkhe sogwi khe, Agartala sogwi khe ang norokno phunuknai. Tabuk chwng oro gari nasinggana, haino satung kwprakma gari sima nasinggana, oro auto doi phaiya yang bo. Hinkhe tongana. Sokpaikha Aguli o. Oh, ma, tini aswk khe gari manani lekha. Sida puila gari, puilani gari hwnkhe chwng seat romwi maliya. Hai logi logi no kupulung thanga. Hwnkhe next gari bai hima phaisio. Tabuk sokpaijak o dukano, rini dukano ang je jaga nongno ri paio hwnwi samani. A dukano tabuk habwi nailaigana nongno phunukgana tabuk. O dukano ri simi manya do. Podre pod manwi tongo chini bwrwi rokni bagwi kwbangma manwi tongo, skin care hoite, makeup hoite, kwbangma ang tabuk norokno phunukgana. Yango hwnkhe body lotion rok, yango hwnkhe makeup, kajol, kajol rok, mascara rok, hwnkhe bwkhnai rokni rok kwbangma shampoo hoite kwbangma je bwrwi rokni je nangmani abo jotono mano. Yango khe juta rok, eko juta rok o heel, heel rok bo tongo, flat bo tongo, nogo kajaknai bo tongo. Eko yang rogo jotono juta. Wow. Naithok laha le bo. Naithok kamo color. Cute mamang sida juta rok. Hwnkhe yango makeup, hwnkhe omo rok khe ri. Top rok. Naithok naithok top rok kwbangma tongo, hwnkhe yango. Omo rok hwnkhe panties, bra bo tongo. Hwnkhe yango, hwnkhe obo, obo hwnkhe ang tabuk se chana muchung tongkha. Mo chicken ni pho pickle hwngnai tana bai. Omo ang twlangnai. Hwnkhe bag, eko bag rok bo tongo. O, eko yango rai ni da khamo. Bag naithok, naithok khe wngkhojak, rapjak. Wow, naithok suka omo. Aja, aja, meri ma. Wow, theleng naithok lasa. Ma naithokjak ang obo. Wow. Ni omo khaiklai man ta bo. Dekhe. Naithokjak ang obo. Yango khe wngkorok, earrings rok. Ba omo naga rok kanma hai. Naithok obo. earrings rok kwbangma tongo yang tola o bo clips rok, omtwi hai clips to tabuk trending o choli tongo. Hwnkhe yang o bo lipstick rok kwbangma dukan pura kupulung manwi mamang se oro. Kai naigidi. Nini le yakung naithok ba. O dress ang naithokjak suka, ekdom baby pink color ni color combination rok naithok suka, print bo ekdom khum chikon chikon khe rijak tei tola o bisingo, bisingni ari material aswk khe soft. Aram nang suka kanwi ekdom soft. Hinkhe juta bo kajak ang. Hinkhe o dukan wngkha, oboni location hinkhe Shyamali Bazar o Zion hinwi nai bumung. Hinkhe ang oro agini simi bai phaio. 2015 16 rokni simi ang oro pai phaio. Hinkhe tabuk bo pai tongkho. Hinkhe obo GB malaya sini Shyamali Bazar bisingo no ekdom lama bai no nukjagwi tongo, main road bai ekdom nangjak se, uklogo hinkhe AMC office. Hinkhe oro podre pod manwi tongo, ang norokno saya da, jottono mano, je nangnai, je nangjaknai, je paina muchungnai o dukano phai pai phai mano. Hinkhe norokno location sai rwkha kaham khe no clear khe, khe norok bo phai pai phai bai di. Mo khe ginseng pearl cream. Mo phul khe tamo ang. Mwkhang kuphur wngo. Actually mo chini borokni dukan no, wansani dukan ya. Ang wansarokni dukano thuk thuk thangjaya, aswk mall rogo simi se. Hwnkhe abono painani bo comfortable wngkha, wngo ta chini borok. Okay, nail polish remover. Tei yango. Oh, cute, cute. Wow, mo naithoka Doraemon. Obo khe tamo? Mo? Wow, wow. Wakre siljaknai pho mo. U wakre kwlwi phuru. Next time mo ma paisinai mo. Wakre khugui chanani. O top bo naithok suka tei o skirt, o skirt no ang ekbar nukma bai choice wng thangkha ani khai. Color bo naithok suka. Rignai hai tongo, rignai, rignai. Color naithok suka skirt ni. Yango hwnkhe kisa design khaijak ta. Hwnkhe khe rasikjak. Himpro tei kwchaya jat pho bo. O skirt ni teibo varieties color tongo, eko mo pink color, omo khe green, omo khe eko omtwi color rok, khairi color rok, omo khe blue, omo blue no, ang khe omo naithokjak kukha. Tabuk khe ang chung ching chang chung chung chang chang. Abono Chinese wngjak ang tabuk mo hwnkhe Chinese dress, bongni traditional dress, kanthokmani, naithokmani. Chinese no mo. Lizzy kino muitu man thangkha. Obo hinkhe red color ni long dress. Tei bodycon type tamo. Yang khe kisa design khaijak. Omo hwnkhe party rogo kanmano. Tei kailaibari rogo bo kanmano. Hinkhe oboni different color ni tongo. Red simiya, black, white rok tongo. Ang khe red color no naithokjak kha. Mo sida kani aswk comfortable wngjakha ang. Omo se kanwi mang tongna mungsa beach rogo, beach muitu man thang ko obo kanwi. Mo pura Tanzania rogo, South Africa rogo thangya thang tong tongkha. मैं डांस क्यों कर रही हूँ? Obo hwnkhe night wear ta, night suits, nogo horo thupru kanjaknai. Baksa baksa to kano omte hai. Teibo collection kwbangma tongo, oboni podre pod color. Hinkhe norok nai check khai naiphai mano. Ang obo nana naikha, omo summer season ni bagwi best. Kolom ya ta, thanda wngwi tongo. Watwi se phaio nai tongkha. Chwng oro nongkhorkha, kaisa nakha dress. Hinkhe tabuk dada song nogo thanai, dada song nogo thangwi aro ready wngwi nai. Teha nongkhor nai gari bo, ani tei masa friend phainai, bo bai malaigrwna, bo bai malaiya balok sukha. 5-6 bosor rok lengkhana bo bai malaiya, hwnkhe tini bo bai malainai. Tabuk dada song ro thangana. Hi. Bye. Hi hindi. क्या कर रही हो तुम? Chingwi tongo, ram sukha nadi. Tabuk ready wngwi town o thangsinai. Lengsukha him phaimani lama bo haino chaklangmani. Amai phaiya sing yang oro. Movie naina phaio, movie KGF 2 screen 3 o chwng sokai, bir wngjak borok kwbangma. Naigena ta bahai ang. Rocky bai. Ani friend bai introduce khaira nongna tabuk. Bini mung khe Warak. Ang Warak nungo do. Ang Warak nungo bono. Bono bo khe ano Warik nungo. Hwnkhe Warak, Warik. Chwng, Warik, Warak. Chwng 4-5 years pore malai laimani bwswk exactly bwswk saimanya. But chwng onek bosor pore malai laikha. Tini movie nailaikha KGF movie. Movie nailaimani tini KGF movie, KGF chapter 2. Chapter 1 hinkhe ang nogo naikha. Hinkhe tam sanai, aswk khe editing mar, aswk khe dialogue mar, ang sida haino chirik chirigwi se naima tongsu. Naithok sukha, norokbo naiya hwnkhe thangwi naidi, naithok sukha ang khai. Hinkhe chwng tabuk Bonsai o phailaijak, Bonsai o kisa dinner khai thangsinai nogo. Hinkhe tam sana muchung sadi. Ani channel no like, subscribe khai din sadi, please. Bini channel no like khaidi, subscribe khaidi tei bell icon. Bell icon no togwi ridi, togwi. Togwi ridi. Thank you, Warak. Chwng tini tamo khe KGF. Hwnkhe belai kheno naithok kha ang. Bini look to actor ni look to kusuma hwnkhe Sanjay Dutt. Bini look bo mar kha. Action to kwbangma pura. Full on action. Bono belai khe hambai. Ano movie phunukmani bagwi. Hwnkhe chwng hai khe no aswk, Oborok iko. Aswk bosor malaiya chwng tini. Malaikha. Chwng biyang twi malaikhamu, chwng biyang twi sinilaikhamu. Facebook. Facebook twi na, koi bosor swkang abo. 5 to 6. Tebo. Tebo bele 10 years rok. 10 bosor swkang rok friendship. But malai mankhe tin char bar rok sibo. Hai da. Abo gana yapla. Bini para hwnkhe, bini para bai ani para chal bwla, bini khe bo se Mandai o. Somoi manlaiyani bagwi. Somoi bo manliya. Tei bahai wngkha tini ni. Subscribe khaidi do, bo movie phunugo ano. Ang subscribe khai se daily naio hwnwi, ang movie phunugo. Norok bo chance nai mano. Norok bo chance nai mano abo. Tei chwng chabaikha. Tabuk sakao thanai, Deli Mart o ar kisa manwi nainai. Nogo thangsinai janjani nogo. Hwnkhe nogo thangwi malai. Tatang. Bye. Kwtwi, nadi, namidi. Horo brush khaidi da, chabai khe. Kwtwi chana bagwi bo naising tong. Sok pailaikha nogo. Means dalni nogo. Khwna khe. Khwna khe. Khwna khe para thangsinai. Oh, ma lengsuka. Naithok suka, teisa se naina muchung tongkho, aswk naithok jakha ang. Vlog no oro pairisinai. Jotono no hambai. Good night. तेरी झलक झलकी शिवाली। Tamo khorang paya se nini? Ha? Te khorang, te khorang, te khorang pa. तेरी झलक झलकी शिवाली, नैना नगवारी। Oh my God. Pushpa. तेरी झलक झलकी। Paikha. Chigini sala. Chigini sala de sala. Chigini sala. Pushpa hai khai phunuk ta. Chigini sala. Teisa. Chigini sala.